Chnong Ri Jaintia, da phi jingsñiaw kmen u khro hadooh kattæ kattæ. Wa da yoh biang pynman ya kani ka jingyachem ka yong i ha kani ka office krehkaam ka yong ka. Wa em heini ha Mihmyntdu, Lumpyrtuh Main Road. Ka Synjuk Waheh Chnong Ri Jaintia kwah ko pynsñiaw cha ki khon yong ka Ri Lum Khasi Jaintia, kyrpang ya ki khon yong ka Ri Jaintia, wa ki paralok waheh chnong, u sñiawbha phi u yawan ha ka 18 tarik u man ka sngi Saitjaiñ yong uni u bnai November u snem 2023. Ka thaw wow pynman i ya ka annual general meeting ka yong i. Kani ka meeting ka u yachem chisien chisnem, kyllum ha pyn-ar tylli ki district, ka East wa ka West. I thaw wow man ha District Auditorium Library, kani kawa em ha Mynthong ha Jowai. Bad i por booh i ka wow pynman i 10 baje step. Kamtæ sa chisien kyrpad biang i ya ki paralok waheh chnong kiwa em hapoh yong ka Ri Khasi Jaintia, nadooh ki block kiwa phær kiwa phær kiwa em phi ha kini ki ar tylli ki district. Bad kawa ar wan, kyrpad i leh ya ki life member kiwa jooh man ki waheh chnong. Lada man phi ki life member, ye phi wan ya chimbynta lang ha kani ka general meeting. Ha kani ka general meeting kawa man ka meeting kawa chisien chisnem, daw sñiaw i leh ya ki jingyaklam kiwa boon jait. Kawa nyngkong, u yoh i ya ka report na kani ka fete yong ka Synjuk wa dang dep man ha u snem 2022. Bad kamjooh kawa ar, hei jingyatoh wa ki kaam kiwa sahteiñ kiwa ka Synjuk kwah ko pynsñiaw. Bad kawa le na wan, daw yoh i leh ya kiwon kiwon ki kaam kiwa pynsñiaw i nadooh ki chithi bad kiwi tawon kiwa wan na ki seiñ kiwa phær wa phær. Tæ kani man ko ka appeal lyngba ka office krehkaam yong ka Synjuk Waheh Chnong cha phi kam ki waheh chnong yong ka Ri Khasi Jaintia, wym hoi mylliñ bad wym ye leh u pdiang ya ki waheh chnong kiwa e ya i ki daw kiwym tip i. Neibhah ngait i lyngba kini ki media lane lyngba kani ka khubor wa pynsñiaw cha phi wa toh u chimkhia i ka. Bad kyrpad i dei mynsien iwa khian na ka liang yong ka Synjuk Waheh Chnong yong ka Ri Jaintia ya ki paralok waheh chnong kiwa em ha ka Jowai Urban lane kiwa da tip i kam kitæ ki waheh chnong kiwa em ha ka Synjuk yong ki Waheh Chnong Jowai. Kani man phi da hap phi hapoh yong ka Ri Jaintia kawa maya ka yong i. Kamtæ waroh ki waheh chnong yong ka Ri Lum Jaintia, to ni ksoh lang i kawi. Phi la ye phi wan ya chimbynta lang ha kani ka kaam kawa ktah ya ka kaam yap kaam im yong ka Ri Jaintia. I na ka liang ka Synjuk Waheh Chnong khlem da ñiaw chiliang lane khlem da klam i ya kiwa em ha sor khap sor lane cha ki palat sor, ym ye u ong i katæ. Kamtæ da khut lang i u ya emlang phi ha kani ka 18 tarik yong uni u bnai November, u man ka sngi Saitjaiñ u snem 2023. Kawa le bad kawa khatduh, kwah iwa pynsñiaw, ka Synjuk Waheh Chnong Jowai, ka Synjuk Waheh Chnong yong i ka Ri Jaintia, nadooh kini ki waheh chnong kiwa em ha Jowai bad ki waheh chnong kiwa em ha ki Ri Lum Jaintia yong i, kwah i u pyntip cha phi wa ka Synjuk da thmu biang wow pynman ya ka fete ha u bnai December 9 tarik yong uni u snem 2023 ha madan Wahriong Lumpyrtuh heini ha Mihmyntdu. Kamtæ da kyrpad ya phi wow ya chimbynta lang phi, u ya ksoh kti lang phi wa i ha kani ka fete. Neibhah ka jingthmu yong kani ka fete wow pynboon i ya ki kaam ki yong i deiwa boon ki waheh chnong wow ye u pynmih ya ka fund kam ka jingthmu yong ka Synjuk, yow kyntu kynrong i ya ka pisa na ka bynta ka jingthmu ka Synjuk, u thied noh i khyndaw, yow chna noh i ya ka office krehkaam ka yong ka hi, bad kamjooh ka hall na ka bynta wow pynlang i ya ki waheh chnong ha ki jingyalang. Ka jingthmu wow booh i kani wow yarap chooh chooh i, wow pynsuk i ki waheh chnong ha wa u krehkaam na ka bynta ki nongchong chnong, kiwa wan na jngai, kiwa wan na khynñiap. Tip i hadooh kattæ ki kaam kiwa boon hi toh ha Jowai, ha waroh ar tylli ki district, khamtam kam ka District Council kawa yatoh wa ki kaam yong ki waheh chnong, yoo iwa dang em ko ha Jowai hi. Tæ rap pynsuk, lada yachong e cheitu cheini, man ko kawa ym ye u e ka jingpynsuk ya ki nongchong chnong bad ki waheh chnong. Manda yoh da ka office krehkaam ye chooh chooh i chakri kam bha bad rap bha chooh chooh ya ki nongchong chnong yong ki Ri Lum Jaintia waroh. Tæ kamtæ khut kyrpad biang o, wym hoi u em katæ ka jingyasñiaw yaphær jait, ym hoi u em katæ ka jingyapher kawa sñiaw i kiwa yoh kiwa dooh, lane i kiwa chong ha sor lane ha nongkyndong. Kynmoo, kani ka Synjuk Waheh Chnong yong ka Ri Jaintia da kdup ko ya phi heipor wa chem i ya ka lanot ka yong i, heipor wa wan kani ka khlam yong COVID-19. Heitu i por da yoo iwa ym em ki sor lane ki nongkyndong da yakrehlang i. Bad kiwi tawon ki kam, nadooh iwa yatoh iwa ki kam, ki issue yong ka municipal, bad kamjooh kiwi tawon ki kam kiwa daw ktah chooh chooh ya ka jaitbru kawa khian paid ka yong i yong ka Ri Jaintia. Tæ sñiawbha lada em i la ka jong ka jong ka kynhun lane ka association lane ka synjuk leh, kynmoo wa ka Synjuk Waheh Chnong yong ka Ri Jaintia man ko kawa hajrong. Sñiawbha yakrehlang bad e mynsien wa khian, khut kyrpad ya ki nongchong chnong yong ka Ri-loom Khasi Jaintia ya wan cha kani ka fete kawa daw pynman ha kani ka 9 tarik, wa ka jingthmu yong ka Synjuk Waheh Chnong u man ko kawa jop. Bad khadooh khadwai, hawa pynkut i ya kani ka jingkyrpad ka yong i, kwah u pynsñiaw ya phi ki item kiwa phær kiwa phær kiwa u yoh phi heini, ya ki paralok kiwa kwah u pynsñiawbha pynsñiawmiat hei jingyatoh wa kani ka jinglong yong i nadooh ki khynnah khynroo, ki waheh, ki manbei manpa, ki khynnah leh ki jingyalehke kiwa boon jait u em ha kani ka fete. Man ko ka fete kawa chibynta wow pynmih poisa ya ka Synjuk, kamwa da ong nadooh tynne chwa. Bad ya ki nongchong chnong yong i, khlem da ñiaw chiliang ya kiwon kiwon, lane khlem da khoh pyrtuid. Kamwa ong ymtoh du kat ya ki waheh chnong, khut lang i leh ya ki nongkreh sorkar, bad ya kiwi tawon ki paralok, nadooh ki businessman, ki politician, bad kamtæ ter ter. Wa ka jingthmu yong ka Synjuk dang boon chooh chooh u leh i neibynta ka ri wa ka jaitbru yong ka Ri Khasi Jaintia, bad kyrpang ya ka Ri-loom Jaintia u maya yong i. Heini ki ktien u khajiak, e khublei phi, khublei chiboon, chi hajar.